Ya, ya. Dogi. Oh. Laki. Hihi. Ada mana sir? Fish on, natin kasama. Oh, iniikot-ikot niya na sir, oh. Pero kaya mo yan, sir. Yan. Oh, bali sir, ah. Ipit mo lang sa kilikili mo, sir. Ha? Yan. GT? Yellowfin, sir. Yellowfin. Sabi na. Sige, sir. Sige. Ay, dito, sir. Oh. Ligo tayo ulit pagdating siya. Matagal talaga yan, sir. Magbigay ka rin sir. Para maano. Tatapan sir, ah. Yung palikpik na lang sarap, sir. Ito ba? Side. 1, 2. Ay! Mahulog pa. Gak tau, sir, sima sir, sa pamo sir.